Balik lagi di Papare Channel guys. Kali ini kita dibawain ini kue dari istri tercinta nih guys. Nggak tahu kue apa, kue coklat. Teksturnya lembut, kayak perpaduan cake, mochi dan juga es krim. Coklatnya mantap guys. Lembut bingit. Enak pokoknya, lembut. Coklatnya juga mantap, coklatnya nggak terlalu manis dan juga nggak pahit. Perpaduan es krim. Ya, jangan lupa subscribe dan jangan lupa makan karena itu kebutuhan.